أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tilandireni nthawi ino pamene tikupitiriza phunziro lathu mu mapata atatu achisilamu, mapata amene munthu wina aliyense amene ali msilamu akuyenera kuwadziwa. Ndiye tinalongosola phata loyambirira limene ndi kumudziwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumudziwa mbuye wako. Kumudziwa mbuye wako talongosolamo zinthu zingapo kuti kodi mbuye wako ndi ndani. Tanena kuti mbuye wathu ndi Allah subhanahu wa ta'ala, yemwe amatilera komanso amalera wina aliyense cholengedwa china chilichonse. Iye ndi yemwe timampembedza komanso tilibe wina aliyense opembedzedwa muchoonadi posakhala iyeyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo umboni wake ndi mu surati al-Fatiha mina kunena kuti alhamdulillahi rabbil alamin, kutamandidwa konse ndi kwa Allah mbuye wa zolengedwa zonse. Ndiyo kuchokera mu aya imeneyi tikuphunzira kuti china chilichonse kupatula Allah subhanahu wa ta'ala ndi cholengedwa. Ndipo ngati tingafunsidwe kuti tinachiziwa bwanji, tinamuziwa bwanji kuti amene sali olengedwayo ndiye ndi mbuye wathu, tinena kuti kuzera mu zizindikiro zake komanso zolengedwa zake. Ndiye tinalongosolanso kuti pali mitundu ya ibada imene wina aliyense amapanga ibada imeneyo tsiku lina lililonse. Ndiye mitundu yake ya ibada imeneyi Allah subhanahu wa ta'ala analamula ndi monga al-Islamu, kugonjera mu chifuniro cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kugonjera mu chifuniro cha Allah subhanahu wa ta'ala muli zinthu zambiri zimene timachita, komanso al-imani, chikhulupiriro. Kukhulupirira mmenemonso muli zinthu zambiri zimene timayenera kukhulupirira. Al-ihsani, kuchita zinthu zabwino kwa Allah subhanahu wa ta'ala, monga kupanga dua, kumpempha Allah subhanahu wa ta'ala, kuopa, kukhala ndi chiyembekezo mwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuyezamira mwa iye, kukhala ndi khumbo komanso kukhala ndi mantha, kupereka mantha onse kwa Allah subhanahu wa ta'ala osati kwa wina aliyense yayi, komanso kuziyandikisa kwa iye, kupempha chithandizo, komanso kuzichinjiriza kuchokera ku zoyipa, kupempha chithandizo nthawi zina zonse, kuzinga mu dzina lake la Allah subhanahu wa ta'ala, komanso kupereka lonjezo ndi zina zambiri zimene ndi mapemphero omwe Allah subhanahu wa ta'ala analamula. Ndipo zonsezo timuchitira Allah subhanahu wa ta'ala yekha basi osati wina aliyense. Zonsezi tu zili ndi maumboni akenso malinga ndi kuyankhula kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Polamula china chilichonse nditu analamula kuzera mu Qur'ani yolemekezeka. Ndiye zonse zimene tazitchulazi zili ndi maumboni amene tinawalongosolanso kale kuti Allah subhanahu wa ta'ala akuti bwanji, komanso mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pa dua, kupempha akunena kuti chani? Akunena kuti ad-du'a huwa al-ibada. Kupempha ndiye ndi ibadayo. Choncho kufikira lero lino pamene tikufuna kupitiriza kuona phata la mtundu wina limene lili lachiwiri, phata la kudziwa chipembedzo cha Chisilamu ndi maumboni ake. Kudziwa chipembedzo pambuyo kuti tamudziwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyeno tikufuna tichidziwe chipembedzo chimene anatipasa ifeyo Asilamu, chimene Allah subhanahu wa ta'ala ananena mu Qur'ani yake kuti ndipo ndasangalala kuti inuyo ndinu Asilamu, ndasangalala kuti Chisilamu chikhale chipembedzo chanu. Ndiye nanga kuti Chisilamu ndi chiyani? Chisilamu ndi kuzipereka mwa Allah subhanahu wa ta'ala pomupanga iye kukhala wayekha m'mapemphero ake ndi kusogozedwa ndi iye pomutsatira malamulo ake, ndi kupewanso kumuphatikiza komanso zinthu zina za mtundu umenewu. Ndipo chipembedzo chimene Chisilamu chili m'magawo atatu. Chipembedzo cha Chisilamu kuti munthu akwanire bwinobwino kuti uyoyo ndi Isilamu, akupanga za chipembedzo cha Chisilamu, akuyenera ndithu kupanga zinthu zitatu. Akuyenera kugwiritsa ntchito Chisilamu, akuyenera kuchidziwa Chisilamu, akuyeneranso kukhala ndi odziwika kuti amene ndi Isilamu pochita zinthu zimene zikutani, zikusunga Chisilamu. Chikhulupiriro, munthu akuyenera kukhala wokhulupirira. Msilamu pali zimene amakhulupirira kuti akhale kuti iye ndi Msilamu. Paliso ubwino, al-ihsan, munthu akuyenera kukhala ndithu ndi ihsan, kukhala munthu wochita zinthu zabwino kuti akhale Msilamu. Al-Islam wal-iman wal-ihsan ndi zinthu zitatu zimene
zili zigawo za Chisilamu. Choncho gawo lililonse limene magawo amene tawatchulawa kuti Chisilamu, chikhulupiriro komanso ubwino, kapena kuti al-Islam, al-Iman wal-Ihsan, chinthu china chilichonse chimene tachitchula papachi chili ndi nsichi zake, chili ndi nsanamira zake kapena ndi ntchalamira zake zimene zonena kuti nsichi zimene zozo kungogweduka imodzi ndiyo kuti Chisilamu chagwa. Chisilamu chili ndi nsichi zake, nsichi zimene zongogweduka imodzi ndiyo kuti Chisilamu chimakhala pendapenda. Chimodzimodzinso imani ili ndi nsichi zakenso. Nsichi imodzi kungoti yagwa ndiyo kuti imani ikusokonekera. Komanso ihsan ilinso ndi nsichi imene kungoti yagwa ndiyo kuti palibe ihsan, palibe chikuchita zinthu zabwino. Ndiye choncho apa tiona chimodzimodzi kuti kodi nsichi za Chisilamu zimene zimalimbisa Chisilamu kuti ichi ndi Chisilamu, nsichi zake ndi ziti. Ifeyo tikuyenera kuzisunga nsichi zimenezo kuti tikhale kuti ndi Asilamu enieni. Tionanso chikhulupiriro, nsichi zake zimene zimapangisa kuti munthu amene akhale wokhulupirira ndi ziti. Chimodzimodzinso ubwino, ihsan, tiona kuti zimakhala bwanji. Ndiye kumbali ya Chisilamu, mu hadithi imene kuchokera kwa Ibn Umar radiyallahu anhu, yemwe anati mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ananena kuti buniya al-Islamu ala 5. Chisilamu chamangidwa pa zisanu, kutanthauza kuti Chisilamu chamangidwa pamwamba pa zinthu zisanu. Zinthu zisanu zimenezi ndi zimene zayimirira kupanga support chinthu chija kuti chisagwe. Chinthu icho ndiye chili pamwamba, tingoyerekeza choncho. Ndiye Chisilamu chamangidwa pa nsichi zisanu, kuchitira umboni kuti palibe wina aliyense oyenera kumupembedza muchoonadi koma Allah mmodzi, ndipo kuti ndithu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndi mthenga wake. Choyamba chimenecho shahadatani, kuyikira umboni kuti palibe opembedzedwa muchoonadi koma Mulungu mmodzi yekha Allah, komanso kuyikira umboni kuti Muhammad ndi mthenga wake sallallahu alaihi wasallam. Chachiwiri kuyimika mapemphero. Kuyimika mapemphero apa tikutanthauza kuti kuyima ndi umaswali. Chachitatu kupereka chopereka, zakati. Chachinayi kusala mwezi wa Ramadhani, saumu Ramadhani. Chachisanu kupita ku haji, ku nyumba ya Allah yolemekezeka, kukapanga haji kumenekoko. Limenelo ndiye ndi gawo loyamba. Gawo loyamba ndi Chisilamu. Chisilamu chimenechi chamangidwa pa zinthu zisanu. Choyamba kukhulupirira, kuyikira umboni kuti palibe opembedzedwa muchoonadi koma Allah subhanahu wa ta'ala yekha, ndi kutinso mtumiki sallallahu alaihi wasallama ndi mthenga wake. Chachiwiri kuyimika mapemphero. Chachitatu kupereka chopereka, zakati. Chachinayi kusala mwezi wa Ramadhani. Chachisanu kupita ku nyumba ya Allah yolemekezeka, kukapanga mapemphero a haji. Allah subhanahu wa ta'ala akunena mu surati Ali Imran aya 18 ndi 19 akuti a'udhu billahi minash shaitani rajim, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Allah subhanahu wa ta'ala mwini akuyikira umboni kuti palibe opembedzedwa mchoonadi koma iye basi, ndipo akuyikira umboni angelo ndiyeni anzeru kuti iye Allah ngokhazikitsa chilungamo, palibe wina opembedzedwa muchoonadi koma iye wamphamvu zoposa, wa nzeru zakuya. Ndithudi chipembedzo choona kwa Allah ndi Chisilamu. Komanso akunena mu aya 85 mu sura yomweyi kuti a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Ndipo amene angatsate chipembedzo posakhala Chisilamu sichidzalandiridwa kwa iye, ndipo iye tsiku lomaliza adzakhala mmodzi mwa anthu otayika. Mawuwa akumasulira kuti palibe wina oyenera kulambiridwa muchoonadi koma Allah subhanahu wa ta'ala yekha. La ilaha ndi kukana zonse zimene zimalambiridwa kusiya Allah. La ilaha ndi kukana kuti kulibe mulungu wina aliyense amene amalambiridwa muchoonadi. Ndikuzapitiriza onena kuti illa Allah, kupatula Allah, kupatula Mulungu. Ndi kusimikiza kuti mapemphero onse omupangira wake ndi Allah subhanahu wa ta'ala yekha. Iye alibe osakanikirana naye mu mapemphero, monganso kuti iye alibe othandizana naye mu ufumu wake.
Kulongosola kwa mawuwa ndikomveka kuchokera mukunena kwa Allah subhanahu wa ta'ala mu surati Zukhruf aya 26 ndi 27 pamene akunena kuti a'udhu billahi minash shaitani rajim wa idh qala ibrahimu li abihi wa qaumihi inni bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Ndipo kumbuka pamene Ibrahimu adauza bambo ake ndi anthu ake kuti ndithu ine ndizipatula kuzimene mukuzipembezazi kupatula amene adandilenga ndithu iye andiwongola. Mawuso Allah subhanahu wa ta'ala mu surati Ali Imran aya 64 akunena kuti a'udhu billahi minash shaitani rajim qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Nena inu eni buku la Allah Ayuda ndi Akristu izani kuliu lolungama pakati panu ndi inu. Liwu lake lakuti tisapembeze wina aliyense koma Allah mmodzi yekha ndiponso tisaphatikize ndi china chilichonse ena mwa ife asawatsanduse anzawo kukhala milungu m'malo mwa Allah. Ngati atembenuka ndi kunyoza nenani ikirani umboni kuti ife ndife asilamu ogonjera malamulo Allah subhanahu wa ta'ala. Kumasulira kwa kuyikira umboni kuti ndithu Muhammad ndi mthenga wa Allah subhanahu wa ta'ala ndikuona kuti kumusatira zimene walamula, kuvomereza zimene wakamba ndi kuzilambalala zimene walesa ndi kukalipa, komanso asapembezedwe Allah pokhapokha kuzera malamulo amene iye wanena. Umboni wa shahada imeneyi ndi mawu Allah subhanahu wa ta'ala omwe akupezeka mu surati Tauba aya 80 pamene akunena kuti a'udhu billahi minash shaitani rajim لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Ndithu wakuzerani mtumiki wochokera mwa inu zikumudandaulitsatu iye zomwe zikukuvutisani, iye ngoyikira mtima pa inu pokufundani zabwino ndipo pa okhulupirira ngodekha ndiponso ngochisoni. Umboni wa swala nsichi imene ili yachiwiri, komanso kupereka chopereka nsichi imene ili yachitatu, ndi kumasulira kwa umozi wa maumboni amene akupezeka mu surati Al-Bayyina. Ndipo mu aya ya 5 akunena a'udhu billahi minash shaitani rajim wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimus salata wa yu'tuz zakah wa dhalika dinul qayyima. Ndithu sadalamulidwe china koma kuti ampembeze Allah mmodzi yekha ndi kuyeresa chipembedzo chake popendekera kuchoonadi ndi kusiya njira zonama, ndi kuti asunge swala ndiponso apereke chopereka cha pachuma chawo. Chimenecho ndicho chipembedzo chowongoka. Umboni wa kusala mwezi wa Ramadhani imene ili nsichi ya namba 4, Allah subhanahu wa ta'ala akunena mu surati Al-Baqara aya 183 kuti a'udhu billahi minash shaitani rajim يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Inu amene mwakhulupirira kwalamulidwa kwa inu kusala Ramadhani monga momwe kudalamulidwa kwa anthu akale inu musadabwere kuti muope Allah popewa zolesedwa. Ndipo umboni wa haji imene ili ndi nsichi yomaliza, nsichi ya namba 5 mu Chisilamu. Allah subhanahu wa ta'ala akunena mu surati Al-Baqara aya 97 kuti a'udhu billahi minash shaitani rajim walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Ndipo Allah walamula anthu kuti akachite haji kunyumbayo amene angathe kukonzekera ulendo wonka kumeneko, ndipo yemwe angakane osapitako pomwe ali nazo zomuyenereza ndithudi Allah ngwachikwanekwane pa zolengedwa zake. Wale olemekezeka ndikusiyeni manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala kufikira gawo lachiwiri mmene tionesa pano chikhulupiriro. Apa taona Chisilamu chimene ndi chimodzi mwa zinthu zitatu zimene
munthu msilamu akuyenera kuziwika nazo kapena kuti akuyenera kutsatira kuti chisilamu chake chikhale cholondola. Nde taona kaye kuzipereka chisilamu, kenako tizaona kuti kodi chikhulupiriro chimenechi tingachigwiritse ntchito yotani, tikhulupirire zichani. Ndiye ndikusiyeni m'manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala kufikira pamenepo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.